Brankář. No to je ta olympijská medaile. Ta je právě až z Mexika. Como la novia de México, reina de los Juegos Olímpicos de México 68. México la adoptó como propia y Vera correspondió con cariño al amor de nuestro pueblo. Aquí se casó, ante el altar de la Guadalupana, ante el entusiasmo popular. El amor venció a la gimnasta, invencible siempre. Shaplaska, única gimnasta que ha ganado oro en todas las pruebas individuales. En Tokio 1964 gana oro en la prueba general y en México 68 se lleva 8 preseas olímpicas. Y es así como se gana a la multitud. Además de ser una atleta exitosa, era anticomunista. Justo en esa década, la República Checoslovaca modificó su constitución y cambió su nombre a la República Socialista de Checoslovaquia. Esto supuso la alineación total al régimen soviético. Al final, el oro es para la soviética Larisa Petrik, con quien comparte el podio. Now the Soviet anthem. And again she has turned her head to the right and down, just as she did at the last ceremony. This does not appear to be an action. Debido a su actitud, el gobierno de su país la considera no grata y le trunca su carrera deportiva. Una historia digna de recordar y más para México, un país que no se rinde ante nada.